まごチャンネルのまごようこです。大変長らくお待たせいたしました。ということで、今日はね、ホラーゲームをやっていこうと思います。ちょっと、ツイートしますね。大丈夫？大丈夫。もう大丈夫になったつもりなんだけど、ちょっとね、まだ咳が出るんだよな。ちょこちょこなんかゲホゲホ言ってるかもしれないんですけど、元気なのでね、始まりました。ちょっと待ってね。ほい。アークさん、しのぶんちょさん、七関係さん、こんばんは。なんかすごいことになってるよ、この顔が。お目目もキラキラしてるし、すごいもぐもぐもしてる。君は一体。はい。このゲームはですね、プリンセスを倒せというゲームになりまして、なんか世界を救うためにはね、地下にいるプリンセスを倒さなきゃいけないと。で、良い子がそのプリンセスを倒すっていう話らしいんだけど、一応ホラーゲームらしいです。ということで早速やっていこうと思います。まあこれはね、ホラー苦手な方にはお勧めできませんということで、皆様視聴にはね、十分ご注意ください。なんか、光の点滅や示唆効果があるシーンが含まれており、ごくまれにめまいや酔いなどの症状を引き起こすことがありますだって。ちょっと気をつけてね、見てくださいね。暗がりにどんな恐ろしいものが待ち構えていても、心を強く持って最後までやり遂げてください。早すぎる結末や間違った決断はありません。新しい視点と新たな始まりがあるだけです。これはラブストーリーです。ホラーゲームじゃないの？へー。設定はでも大丈夫か。じゃあニューゲーム。チャプター1、勇者とプリンセス。優子って勇者なのか。これ優子は読んだ方がいい人、それとも自分で、あ、すごーい、すごい、見てみんな。ちょっとだけ動く。うん。君は彼女を倒すためにここにいる。そうしなければ世界は終焉を迎えるだろうだって。あ、これ選ぶんだ。世界は終焉を迎える。一体何の話をしているんだ。彼女が世界を終わらせたいのは閉じ込められているせいだとは思わないのか。プリンセスを殺すということはなんだか悪いことのように思えるんだが、誰か代役はいないのか。何これ、こんなに選べるの？選択肢多くない？ちょっと待って。こんなのごめんだね。僕はやりたくない。もし僕が世界が終わっても構わないと考えていたら、この使命を果たした何かしらの報酬があるのか。なるほど。何をすべきか教えてくれてありがとう。やったぜ。王族殺しってやつ一度やってみたかったんだ。これぞ革命だ。黙って小屋向かう。きびすを返して立ち去る。どうしようかな。これにしようよ。もし僕が世界が終わっても構わないと考えていたら。そんなことありえない。誰がそんなことを考えると言うんだ？誰だって世界が終わるのは嫌なはずだ。まあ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 。まあ確かに一部にはそういう人間もいるだろう。ニヒリストや極悪人やそのような類の。だから君はそうは見えない。違うだろ？多いんだって選択肢がね、ちょっとね。あ、これでもあれか。何か正解を選ばなきゃいけないの？一体何の話をしているんだにしようか。もう全面的に多いんだけど。私たちが知るすべてのものの終わりだよ。鳥たちや木も消滅するし、そしておそらく最も恐ろしいことに人間もいなくなるということだ。君は彼女を止めなければならない。
これ、ゆうこが選んだやつが消えていくんだ。あ、選択肢増えてる。こうしよう。僕は小屋へ行って彼女と話してみる。その上で彼女があんたの言う通り悪人だったらおそらく倒す道を選ぶだろう。だが、彼女に直接会ってみない限り何も約束したくない。ゲームオンない。嘘でしょ？ゆうこ、これずっとさ、この、英語で喋ってくれてたんだけど、聞こえなかったってこと？分かった、この話に乗りをさっさと乗ってさっさと終わらせよう。なんか気になることあるかな？報酬は別に気にならないけど。それを裏付ける証拠はあるのかだって。これにしよう。地下室に閉じ込められたプリンセスがどうやって世界を終わらせるって言うんだ？細かいことにこだわるな。君には大事な使命があるんだ。中に入ってやるべきことを終わらせろ。みんな君を頼りにしているんだ。これにしよう。彼女が世界を終わらせたのは閉じ込められているせいだとは思わないのか？頭の体操は嫌いじゃないが、我々に残された時間はわずかだ。しかしこれだけは言っておこう。プリンセスは危険だから閉じ込められている。閉じ込められたせいで危険になったわけではない。なるほどね。なぜ私がそう断言できるのかは聞かないでくれ。さらに時間を無駄にしたくないのでね。それよりも物事を割り切って考えた方がいい。因果関係は重要じゃない。なぜなら経緯がどうであれ結果は同じだからだ。プリンセスが小屋を出たら世界は終焉を迎える。その事実は変わらない。鳥が先か卵が先かという例え話をしても意味はない。すでに卵は羽化しており、今にも全てを破壊しようとしているのだから。もちろん君が使命を果たして彼女を倒さない限りはだが。プリンセスを殺すというのはなんだか悪いことのように思えるんだが。なんだって君は王族派なのか？プリンセスを倒すことは漁師や米や仕立て屋を倒すことより悪いことだというのか？もしそうであればプリンセスを倒すことは仕立て屋を倒すよりもずっとマシなことだぞ。なぜなら仕立て屋は社会の役に立っているのだから。プリンセスは役に立ってないってこと？これしよう。こうしよう。僕は小屋へ行って彼女と話してみる。その上で彼女があんたの言う通り悪人だったらおそらく倒す道を選ぶだろう。だが彼女に直接会ってみない限り何も約束したくない。そういうことなら様子を見るしかなさそうだ。だが一つ忠告しておく。彼女の話を最後まで聞くのはよせ。張り巡らされた嘘にたやすく取り込まれてしまうだろう。巧みな話術に耳を傾けるほどどんどん深みにはまってしまうんだ。そうなれば我々全員が破滅する。彼女と話してみるといいさ。それがどんな結果をもたらすのかは見てのお楽しみだな。進んだ物語だ。短い小道をたどり小屋へと進む。小屋の中にはプリンセスがいる。僕たちそんなことしないよね。彼女はプリンセスだ。僕たちはプリンセスを救うべきだ。倒すのは間違ってる。耳を貸すな。彼は何も分かっちゃいないんだ。誰と話してるの？あ、だーん。グッドモーニング。小屋の中はガランとしていた。空気はじっとり焦げ臭く、床と壁はうっすらと埃に覆われている。家具といえば無骨なテーブルがあるだけ。その上にはピカピカの刃物が置かれていた。その刃物は君の武器だ。正しい行いをするにはそれが必要になるだろう。まあ持っていこう一応ね。君はテーブルの上から刃物を拾う。それがないとプリンセスを倒して世界を救うのは難しいだろう。なんか不穏な空気になってきたね。
door to the basement 控 creaks 室への open, ドアがきしみ revealing な a がら開いた。 staircase faintly ここから illuminated では by 見え an ないが、地 unseen 下の部 light 屋 in に the 明かり room があるの below. だろう。ほのかに This 照ら is された an 階段が見え oppressive る。 place. ここは息が The 詰ま air る。 feels heavy 肌 and に湿っ damp, てまとわり a つく hint よう of な the 重たい rot 空気。 filtering from 古 the くから ancient wood. 漂う The か princess すかな really 腐 lives 敗 there. 臭。プリン Slaying セス her is が本当 probably にこ doing こに her a 住んでいる favor. のなら、倒してやった方が彼女のためだろう。 Her voice 彼 carries 女の up 声 the が階段 stairs. の下から響いてくる。 Who's there? She sounds 声の響 dangerous. きが恐ろ It's しい。 almost as if she's the ま one る in でここ charge の支 down 配 here. 者かのような口ぶりじゃないか。そうかな。そんな風に感じないけどな。 Don't let it fool you. 騙 It's され all るな。 part of the 君の manipulation. 心を操って手玉に取ろうとしているだけな。君の様子を見に来ただけだ。 Oh, it's been so long Ara? since anyone's come こ down こに誰 here. かが来るの I は was かなり starting to 久し think ぶ they'd り。 forgotten もう about me. 私のことなんて忘れちゃったんじゃないかって思い始めてたところだったわ。 You walk down the stairs. 階段を降りていくとプリンセスと目があった。 There's 彼 a 女の heavy 手首 chain には around her 太い wrist, 鎖が巻かれ binding、her to the 鎖の far 先 wall 端は of 地 the 下室の basement. 奥の壁に縛り付けられている。 She's so なんて冷 coldly たくて beautiful. 美しいんだ。本当に彼女は世界にとって危険なのかな。 Focus on the task 目 at の hand. 前のタスクに集中するんだ。 And there you やっ are. と会えたわ Are you ね。 here to 私を kill me or 殺しに来た something? のかしら。話をしに来ただけだ。 Then why did you bring a じゃあ knife どう with して you? ナイフを持 How って about き you たの？ drop it? ナイ And フ then を we 捨て can てくれば chat. 話すこともできるんだけど。ああ、なるほど。 She makes a compelling 彼 point. 女の意見に What は if we 一理あ just る。 dropped 刃 the 物を捨て blade て and 話し合っ talked? てみ Look たら at どう her. かな。 It's not like she's a 見てよ、 threat. 危険人物には見えない。まあね、何も持ってないしね。 Don't you dare. 絶対にやめろ。 It's fine. We 大 can 丈夫さ。 decide what we want to 話し do た後でどうす after る we か決 talk め to ればい her. い。も Maybe し she かしたら really is a 本当に monster. 怪物か Killing もしれな someone い in。cold blood でも isn't 冷 very 酷に誰かを becoming 殺 of し us. たなんて僕たちらしくない。でもこの鎖一本でさ、つなげられてるくらいだからそんな怪物だとは思えないけどな。捨てる。 The blade tumbles やれや out れ of your 震 trembling える君の hands. 手から刃物が滑り落ち、あっけない音を立てて床に落ちた。 Thank you. ありがと Maybe う。 now we こ can れで話 just せるようになったわ。 talk. Against your better 可愛いじゃん。 judgment, you 理 step 性に forward 反し to て speak 君は with プ the リンセスと princess 直 face 接 to 話すため face. に一歩前に出た。 Unarmed. 丸腰で。 We'll be fine. きっと大丈夫。 I don't know what you're hoping to 君が accomplish 何を意図 here, している but の I か can は知ら assure ない you there's が、 no あの女に理 reasoning 屈 with は her. 通用しないぞ。断言でき Just る。 make sure you don't やれや forget れ。 about the blade と on りあえ the ず floor. 地面の刃物のことを忘れないように。いずれ必要になるからな。 So here we are. それ What で an こう awkward なったっ start て to わ a けね。 relationship. なんて気まずい初対面の挨拶かしら。でもちょっとなんか意地悪そうな顔してるな。君の名前は？ She hesitates before 彼女は answering. 口を開く前に少しためらった。 You can 私の address こ me と as は your 殿 royal 下、あるいは highness. 王女様と呼んでくださる。 Any まあどんな honorific 継承 should で do, も really. 構わないわ。 Note the lack of 随 detail. 分大雑把じゃ You ないか。 can't trust 信用 her. できない。名前教えてくれないんだ。どのくらいここにいるんだ？ Too long. 長すぎる。 Again, she offers また no 具体的な specifics. 説明が No ないぞ。 matter how どんな hard に you 頑張って try, も、こ you'll の never 女から get a 明確 straight な答えを answer. 引き出すことはできない。なるほどね。君が世界を滅亡させるって聞いたからここに来たんだ。 Don't just tell her that. そんなことこの女に言うんじゃない。怒られた。怖いやばいやばい怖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  Is い。 that why they だ threw か me ら down 私はこ here? こに放り But 込ま I れ don't た want to の。 hurt で anyone. も私は誰も傷つけたくない。この世界が好きよ。多分。ね、怖い顔になっちゃった。やばい言わなきゃよかったんだ。 I don't remember much about it, 実は to be よく覚え honest. てないの。 I've been down here a もうず long っとここ time. にいる。 Just how long has she been 彼 down 女はいつからここにいるんだ？
If I'm supposed to be 世界を capable 終わ of らせる ending こ the とができる world, はず then の how 私 did I が wind up なぜ here? こんなところで Chained to a 壁に wall. 鎖でつながれ Have てい they るの told か you し why ら。 I'm allegedly so なんで私が危険なのか dangerous? 聞いたことはある？君が教えてくれると思ってたんだけど、話をそらす。ああ、なるほどね。正直に言えば他の誰よりも君を信じたいんだ。これにしよう、これにしよう。 Sooner or later, you'll 遅 understand かれ that 早 I かれ have your 君に best とって一 interests 番 at の理 heart. 解者は私だということがわかるだろう。できればもっと早くに分かってほしいが。 How sweet. 優しいの And I'll be ね。 a pal さあ and help me 友 get out 達 of なら here, こ would こ you? から脱 We 出 could するの figure を out 手 how 伝 to っ deal て。 with them あの after 者 I'm たちに free. どう対処するかは私が自由の身になってから考えればいいわ。まあそれはちょっと難しいかな。あ、どうするのがあるよ。どうするか決める前にまだ質問したいことがいくつかある。 Fine. いいわ。 What do you want to 何が know? 知りたいのかしら。口説いてるのか。どうやってここから連れ出せるの？口説いてるのかはちょっと脈絡的に絶対変だからこれにしよう。どうやってここから連れ出せるんだ？ You can't. Don't そういうこ bother. とにはならない。気にするな。 I'm guessing you don't 鍵は have 持 the って key ないわ then. よね。 I'm こ sure の there's ど a こ key かに鍵 somewhere がある around はず here, よ。 and if there そうじゃなけ isn't, れば well, we can always そ put のナ that イフを knife 使う to こ good とがで use. きるわ。腕を切るってこと？ Her sharp eyes 彼女の settle on the 鋭い edge 目 of が the 刃物 blade. の刃先をじっと見つめている。歯の先でってこと？ She isn't 彼 suggesting 女が what や I れとほのめかし think ほのめかしてい she's るのは suggesting. まさか僕が考えている通りのことじゃないだろ。腕かなやっぱり。手首切れってことかな。 She is. き I'm っとそ sure う of だ。 it. 間違いない。口説いてるのかね。おかしくない？この選択肢残るの変じゃない？なんか。でも口説いてるのかにして。 Don't jump to any weird 変な結論に conclusions. 飛びつかない We're 方が two いいわ。 people who have met 私た each ちは other. 出会ってしまっ By た。 definition, we 出会 have っ a たからには relationship. 何らかの関係が生まれるものよ。さあ、おしゃべりは十分だ。もう終わり？ Oh, have you それ decided で what to do 私を with どう me? するか決めたの？ You know why you're ここに here. 来た理由は分かっているだろう。プリンセスを倒す。君をここから出してあげる。君をここに閉じ込めておくつもりだ。ほんの少しの間だけどうするか決める間、お互いについてもっと知り合おう。だってまだ知り合う余地があるらしい。これにしよ That seems like a pretty good う。なかなかの compromise. 妥協案だと思うよ。 Leaving her alive is 出して too おくには危 risky. 険すぎる。 If you don't deal す with ぐ her に彼女 soon, を始 she 末 will しなけれ find a ば way 自 out. 分で抜け出す方法を見つけるだろうよ。 One way or another, い I'm ずれに going せ to よ find a 私 way は out ここ of から脱 here. 出する方法を You 見つ can ける make つ it もり。 easier for both of あな us た if が you help. 力になってくれればお互いに楽になれるのよ。 And if you もし don't, 断れば I can promise that you'll 必 come to ずその regret 決 that 断 decision. 後悔させてあげる。 You have to make a 選択し choice. なければならない。 Let's そ hope の for 選 all 択 our が正 sakes 解 it's だ the といい right んだ one. が。でも閉じ込めといたらいいんじゃないかな。 I know you think いい this is 妥 a 協案 fair だと考 compromise, えてい but る it みたい isn't. だが違 No う。 one ど wins ちら here. の側も満足するような結果にはならない。 It's a chance we'll have to take. こ We れ can は make 絶 this 好の work チャンス if だ。 we just 絶 stay 対にう here ま and くい keep く。 watch. 僕たちがここで見張ってれば誰も死んだりしない。 You're making a mistake. 君の判断は間違っている。 You turn 何？ your back to the princess. 君はプリンセスに背を向け階段に歩みを進めた。 It won't be long あ before I っとい slip う間に these この chains. 鎖から自由 And に once I'm なって out や of る。 here, ここを抜け出したら私を置き去りにした罰を下してやる。 Slip these それ chains. から自由になる。 She can't, そん right? なこと無理だよ She ね。 needed our こ help こ to か get ら out 脱 of 出 here. するために僕たちに力を Do 貸 you し hear て the くれって言 conviction って in た her じゃないか。 voice? でも妙に I 自信たっ don't ぷり think だよ she's ね。 bluffing. はったりじゃないような気がする。 Either way, she いずれ dropped に her せよ mask, 彼女の didn't 本 she? 性が分かっただ You ろ can。still turn around まだ and 遅く finish ない the job. 今からでも使命を果たせるぞ。でも
なんかあの子のなんか話しぶり的にちょっとやっぱ倒した方がいい気がしていた。あ、よかった。もう彼女を倒すのやめたと思ってたから。どうしようかな。だってさ、ここで優子がやらなかったら、あの子は、もしあの子が本当に怪物だとしてだよ。いつか出てきて優子のことを八つ咲きにするかもしれない。ってことはどうするかって？倒そう。正義の裁きを下すのに遅すぎることなんてない。さあ急げ。震える手で刃物を握りしめ、プリンセスに突撃した。だがすでに負けは確定しただ。プリンセスはさりげなく君をかわすと、肘鉄で君を地面に叩きつけた。ためらうべきじゃなかったな。だがプリンセスの攻撃はそれには終わらなかった。念を押すかのように何度も君を蹴りつける。尖った口先が君の砕けゆく骨にビキュンのように突き刺さる。君が二度と立ち上がらないように。打ち破れ、力もなく地下室の床に横たわっていると、プリンセスはその小柄な体からは想像できないような重さで君の胸の上に肘をついた。必死に息を吸い込む君をプリンセスは好奇心いっぱいに見つめた。恐怖心のせいで判断が鈍ったんだ。優位に立っていたのになんでこんなことに。これが実力なの？無様なこと、ボロボロじゃない。絶望してないって言えば嘘になる。プリンセスはさらに圧力をかけ、君の肺から残りの息をゆっくりと絞り出した。最後なんだね。残念だがこれで終わりだ。すべてが暗くなり、君は死ぬ。は？塔の乙女。You're on a path in the woods, and at え？ the end of どういう that こと？ path is a 繰り cabin, 返すってこと？ and in the basement 同 of じ that だよね、これ cabin ね。is a princess. You're here to slay her. If you don't, it 同じ will だ。 be the end of the world. あれ？待てよ。これってすでに一度起きたことでは？ It hasn't. 同 Or じ if こ it となど has, 起 I こってい certainly ない。 haven't been a も part し of そうだ it. としても、 We've just 私は met 全 for く the 関 first わって time, い you な and い。 I. 君と私が会うのはこれが初めてだ。え？ If he doesn't remember what happened, 彼が then 何 maybe も it's 覚え best て to ない keep な it ら that そのま way. まにしておくのが一番かもな。 You know I can hear 君 you, の声は right? 聞こえてい It's る。 going to be a lot 私 harder に than 隠 you し think 事 to をす keep るのは secrets 君 from が me. 思っているよりもずっと難しいぞ。 What does it matter what he knows? 負け There's 犬の nothing we 声。 can do to stop 彼 her. が知っているからっ She's てな just んだっ going て言 to うん kill だ。 us again. 彼女を止めるために僕たちにできることは何もない。もう一度彼女に殺されるんだ。これ負け犬の声って今今さっき陽子が死んだからその死んだやつの声なのかな。 She is not going to kill 君 you がわざと unless 殺 you されない let 限り her. 彼女は But 君を slaying the 殺さ princess ない。 and saving the world だ is が going to be 君が much 自 more 問自答 difficult に than 時 it has 間 to を be 費 if や you してい spend る the と whole プリン time セスを second 倒して guessing 世界を yourself. 救うのは本来よりもずっと難しくなる。はよ殺せってことだ。僕が真実を話していて、この全てがすでに実際に起こったと仮定しよう。なぜあんたの話を聞かないといけない？なぜ僕がわざわざ何かをしないといけないんだ。 Those are two very different その二つ questions, の but 質問は fine. 全く I'll 異なる indulge you もの if だ that's が what it い takes い to だ get ろ you う。 moving. それでやる気が出るのなら君の望むようにさせてやる。 Let's say for a と moment りあえ that ず this 君が really is 私 the に会う second のは time これ you've で met 2 me, 回目 or とい at うこと least a にして version おこ of me. う。少なくともその時の私とは別人だが、 You died last time. 前 It 回 probably 君 only は happened 命を落と because し you た。 didn't お listen そら to く me. 私の話を聞かなかったからそうなっただけの話だ。 Of course we died. もちろ We ん couldn't 僕たち land は a 死んだ。 single blow on 僕たち her. はただの She 一 broke 撃も every 彼女に bone in 与える our ことは body でき before ず、 she decided 全身の to 骨を let バラバラ us にされて die. そのまま放置されて死んだ。むごい。
What were we supposed to あ do の to 時 stop 彼 her? 女を止めるために What are we 何をすべ supposed きだ to っ do た to んだ。 stop her now? 今回は彼女を止めるために何をしろというんだ。無意味な話だ。 She's just a 彼女はた princess. だのプリンセスだ。 Slaying her shouldn't have 彼 been 女を倒す difficult, のがそん but なに難しい congratulations. はずはな You've かっ been たの given だ another が、 chance to と actually り do あえ this ずはおめで right. とう。今回君は正しくやるチャンスをもう一度与えられたんだ。 And I believe your other で、 question was 君 something の along 第 the 二の lines 質 of, 問は oh, what's the 行 point 動 of を起こ doing す意味なん anything? てあるの If you're かだ asking った that, な。 it sounds to me like そ you're んな making こ the とを聞 rather く dangerous という assumption ことは that your 君は actions 前 last 回 time の行 around 動は didn't have any 何の結果も consequences. 伴わなかったという危険な決めつけをしているようだ。 What do you mean? どういう Of 意 course there 味 weren't だ。 any 確かに consequences. 何の The 結果も起 princess こらな killed かっ us た。 and now everyone's プリ right ンセ back ス where は they 僕たちを started. 殺した。 That sounds pretty で、 consequence free 全員 to が me. 始まりの場所に戻ったわけだ。僕にとっては何の結果も生まなかったように思える。 Yes, but in this それは purely そうだが、こ hypothetical の家庭のシナリオで scenario, は that begs the ど question うやっ of て how 君 you が got ここに back 戻 here. ってきた Did かという time 疑問に simply 答えられ rewind ていない。 itself, or were you instead 単に時間が transported 巻き to a 戻っただ different けな world のか、 entirely? それとも全く別の世界に転送されたのか。 If it's the latter, もし what do 後 you 者 think なら happened 君が after? 死んだ後に世界はどうなったと思う。確かに Do you think the people み there んな lived 幸せに happily 暮らし ever たのか、 after? それとも Or 私 do you が言 think った that よう the に princess 自由に left なった unhindered プリンセス brought が about the 誰に end も to 邪魔されず everyone に and 世界へ everything, 滅 just 亡さ like せ I たか。 told you she would? If she ended 彼 the 女が世界 entire を終わら world, せたんだと why したら should we もうどうでもよくないか。 We might as 小屋 well に just 歩い walk て行 up っ to て that cabin, 鎖を壊 break し her て chains 彼女 and に let 好き her 放 do 題やらせ whatever てお she けばいい。 wants. 結局最後は同じことになるんだ。 Just because she's capable of 彼 ending 女 the に世 world 界 doesn't を mean 終わらせ you're る not 力 capable があ of るから slaying といっ her. て Both of 君に those 彼 things 女を can be 殺さ true ない at わ the けで same はない。 time. So chill 両 out. 方とも同 I 時 believe に in you. 真実になり得る。だから気を落とすな。君を信じているぞ。どういうことだ。このプリンセスについて話す。もう行こうよ。小屋山か。 A warning before you 警 go any 告してお further. こう。 She will lie, プ she リ will ンセ cheat, スは嘘や and って she will 点 do が得意だ。 everything in her 彼 power 女 to を倒 stop し you に from 来た slaying 君を her. あらゆる手段を使って Don't 阻 believe a 止 word して she くるだ says. ろう。彼女の言うことを信じるな。でもさ、これもさ、マンマとヨーコがそのプリンセスがさ、やっぱりほらお前のこと殺してくるやろうっつってさ、悪い方にさ、洗脳されてるんだとしたら、 We might as well just いっそ彼女に忠誠を使ってこの状況を何とかする力が僕らにあるなんてふりをやめた方がいいんじゃないかと思う。おそらく彼女には僕たちを圧倒しようとする必要すらない。 Can we tone down the 悲観 pessimism 主義は just も a う少し smidge? 抑えていかないか。 I'm not being a 僕は悲観 pessimist. 主義じゃない。 I'm just 現 being 実主義者って realistic. やつ。現実主義者ってだけの。 You're being annoying. 君はめんどくさいやつだな。 Just ignore 無 their 駄な言い bickering 争いは and 無 whatever 視 you しろ。 do, don't それと何をす pledge るにして yourself も to 彼女 her. に忠 I 誠を cannot 使うの stress をや enough め how るんだ。 absolutely そんなことをしたら catastrophic that 誰 would に be とっ for ても everyone, 絶対的な破 yourself 滅を included. 招くことになる。もちろん君を含めてね。 I agree. If she's 賛成だ。 wrongfully imprisoned, プ then リン we セス should が本 rescue 当に幽 her. 閉され But ている if と he's したら telling the 彼女を truth, 救 we 出 shouldn't する just べきだよ。 hand her the world on a でも silver 彼が本 platter. 当のことを言っているとしたら彼女に世界を差し出すべきじゃない。 Rescue her. 彼 Given 女を the 救 stakes 出 of the するなと。 situation, there isn't ことの really 重 a 大さを difference 考える between と彼女の rescuing 救 her 出 and と pledging 彼女に yourself 忠 to 誠 her. を誓うことの間には大した違いはない。どっちも最悪だ。あ、店長さんこんばんは。黒井さんもこんばんは。 So please というわけ try で to 飲む ignore からバ both カ of ども those の意見を無視 knuckleheads し and て世 focus 界を on 救うこ saving とに the 集中 world. するんだ。 Let's 状 not make 況を this 不 harder 必 than 要 it に has 悪 to 化さ be. せないでくれ。 If that's what you want, それがあんたの I 望み guess な I ら don't have a こ say こでは here. 僕に発言権はないようだな。The interior of the cabin is larger and more grandiose than its humble exterior would suggest. 違 The only う。 furniture of note is a massive marble 違う altar お城 with じ a ゃ。 pristine blade 小 perched 屋の on 中は its 広く edge. 質素な外観とは対照的に壮大な印象だった。家具といえばピカピカの刃物が置かれた巨大な大理石の祭壇があるだけだ。なんか高いとこにあるね。 The blade is その your 刃物は君 implement. の武器だ。 You'll need 正 it しい if 行 you want い to を do する this には right. それが必要になるだろう。 Why do we feel so なんで僕らはこんな
なに小さく感じるんだ。良い子たちが小さいのこれ。 We don't feel small. 小さい感じがするんじゃなくて、僕たちは小さいんだ。鏡に近づく。
You walk up to the wall next 君は to the 地下室 basement. への扉の横の壁を歩いていく。 Isn't た much だ to の see. 壁だ。特に見るべきものはない。 What are you talking about? 何の話をしているんだ？これは壁じゃない、鏡だ。 Or at ある least いは it'll 表 be a 面の mirror 汚れ once の we 層を wipe 拭 off that え layer ば of 鏡に grime. なるだろうさ。きれいにする。 You reach forward and rub your 君は hand 手を伸 against ば the して cabin 小屋の wall. 壁を手 I で hope こ you す know る。 how ど ridiculous れほ you ど look 間抜け right な絵 now. 面か君が分かってくれたらいいのだが、 We should count ourselves 僕た lucky. ちは運がいいと考え Some た方がい things い are な。 better left. 見ない方がいいものもある。見ないんだ。この小屋の全体が前回と違っている。 Maybe that's because you haven't actually き been っと there. 実際は I ここに hope 来 this たこと means が you'll ないからそう finally 感 drop じ that るのだろう。 ridiculous これで past 君 life が and 前世だ since か you なん haven't died だ and you かの certainly たわ haven't ご been とを killed 寄 by せ the てくれるといい princess. んだが、君は死んでもなければ絶対にプリンセスにも殺されていない。マイクを刃物を持 You って take the blade from the 君 altar. は祭壇 It から would 刃 be 物を拾 difficult っ to た。 slay the 武 princess 器 and なしで save は the プリンセ world スを without a 倒して weapon. 世界を救うのは難しいだろう。 The door to the basement 地下 creaks 室の open, ドアが音を revealing a 立てて開 spiral き、螺旋階 staircase. 段が Its 現れる。 steps almost as 階 deep 段の as 一 you 段 are 一段 tall. が自分の背 The と同 smell じ of くらいに incense 深い。 drifts up お from 香の below. 匂いが下から For 漂 a ってくる。 moment, you 少しの almost 間、 feel at 君は落 ease. ち着きに似た感覚を得た。 This 正 is 直、 actually ちょっといい雰囲気 kind だ。 of not. It's still a stone 雰 basement. 囲気が良かろう If the と石 princess 造り lives の here, 地下室だ。 slaying her is プ probably リンセ doing ス her a がここに favor. 住んでいるのなら、倒してやった方が彼女のためだろ Her booming う。 voice 階段の rolls 下 up か the らプリンセス stairs. の声が響いてくる。 Is that a guest I こ hear? こにいるのは Don't 客人 linger か？ on the stairs. いつまでも階 Come 段にい down る and 必要はない。 witness me. 降りてきて、我に顔を見せるがよい。 You weren't kidding when you 響い said て it くる was という booming. 轟いてくるというのは的確な表現だな。声が前回とは違ってる。 We need to get down 降り there. ていかないと。 She wants 俺 us た to ちに see 会いに来 her. いと要求しているんだ We ぞ need。to see her. プリンセスと顔を合わせないとな。 Should we be 君の worried 態度が about 急 your 変 sudden したの change は in 気になる attitude? な。 Just つ a い few 数 minutes 分 ago, 前 you ま were で going 全 on てが about 無 how 意味だと pointless 言っていたの everything に was. 降 Now りてい you こうだなんて want to 急にどうした 確かに It doesn't matter what そ that の little 小さな voice 声が says. 何を言おう He's が not the どう one でも making い the いことだ。 decisions. 彼が意 Though 思 his 決定をして ramblings い get る you わ to け the ではないんだ princess, から。 they get you to the princess. だが彼のまとまりのない話のおかげで君がプリンセスに会いに行く気になったのならそれでいいだろう。降りよう。 Making your way down the spiral staircase is a 螺旋階段を降 time-consuming り and ていくのは時 exhausting 間が effort. かかる上に Every 胸 step が折れた。 requiring you to clamber 段 over 一段。 one edge before dropping to 地 the に next. 捕まって降りてい But く必 soon 要 the がある。 end comes into 先 view. に階段 You の終わりが tumble 見え to て the くる。 bottom, よろめき entering な the がらも vast 一番下に降り、 temple-like room 向こう beyond. にある広大な神殿のような部屋に入る。 The princess towers over you, almost glowing in the weak starlight, her figure framed by a stained glass window. プリンセスが塔のごとく君の前にそびえ立ってい And る。 a chain 薄い binds 星 her 明かり wrist の to the 中で far さながら wall. 輝いているようだ。ステンドグラスの窓を背景にその姿が一層引き立っている。長い髪をなびかせたプリンセスの手首は奥の壁に鎖でつながれている。 The chain is こ nothing の to 鎖は her. プリンセスにとっ It ては might 何 as の意 well 味 be も a ない。 toy お for も all ちゃ the の good it 鎖 would でも do. あまり効果 I は変わら told ない you だろ it う。 was pointless 僕が to 言った resist ように her. 彼女に抵抗するのは無意味だ。 The little bird has returned 小 to 鳥 me. が我が手 I 元に wonder what 戻 he ってきた wants. か。さて何が望みだろうか。 You brought that 無 knife 意味だと分 again. かっているに Even も though か you かわら know ず it's 再びそのナイフを useless. 持ってくるとは Such charming なんとも微笑ま audacity. しい大胆さだ。プリンセスは優子のこと覚えてるやん。 Drop it. 握りしめる。 As if on command, the blade slips from your grasp. It clatters uselessly to the ナイ floor. フ落ちた。 But we didn't drop it. We でも decided 僕 to たち grip 捨 it ててなん tighter, かいないの remember? に。 Are you 刃 really 物を just しっ gonna かり let that 握ろう happen と to 心に us? 決めていたはずだ。そうだよね。そんなことが僕たちに起こるのを許すつもりか？ I have a duty to report 私 facts は as 事実 facts, を and 事 the 実と fact して報告 is する義 you 務がある。 dropped the blade. そして君が刃物を捨てると決断したことが事実だ。俺さ、こうやって優子のさ、決断はさ、全部塗り替えられていくんじゃないの？そういうことなのかな？ Of course we dropped it.
She's so much more もち than ろん us. 僕たちが捨てたんだ。 You wouldn't 彼女の存在は understand 僕た what ち it よりも feels ずっ like と to be 強大だ。 in their presence. 彼女の眼前に立つことがどんな気分か君には理解できないだろ Oh, I understand what's う。お going っと、 on. 私は and 何 you'd が起 better きているか snap 理解し yourself てい out る of ぞ it.。君は正気を取り戻した方がいい。 Kneel. ひざまずけ。いや、 Oh, are you still trying to まだ define 我 me? に抗おうとするの I か。 said 今一度言う。 kneel. Your legs Ah! buckle and your knees hit the floor. 君の足が曲がり、膝が床につく。 That's my good little bird. それでいい。か No. わいい我が小鳥 Why よ don't。we talk? さあ話をしようではないか。 The last time we met, you 前 told me 回 I 会っ was た時、 destined to お end the 前は言った world. な。 That 我は thought 世 wrapped 界を終わ itself ら around せ my るよう heart. 運命づけられ It てい has ると。 pulled at me since the その moment 考 I えが squeezed 我が the life 心に out 絡 of み your ついた。 broken お前の lungs. 壊れた肺から生命を絞り出した。あの瞬間からそれは我を引きつけている。 I could feel its その根 fundamental 源的な truth 真実 awaken が me. 我を目覚めさせるのを感じた。 The collapse of the 古 old き is a 存在の崩 necessary 壊は prelude 新 to し the き birth 存 of the 在の new. 誕生に And the 昔への world 序 as 曲 it is 序 now 曲 is な。 overdue そして for 現在の世界において alterations. 変化の木は熟しきっている。 It's time for me 我 to が運 seize 命の my 時が来た。 destiny. 小鳥よ、 And you, お前は我を支 little え、 bird, 運命をつかむ will help me 手伝いを seize するのだ。 Well, that gives away the つ game, まりそ doesn't れっ it? て戦いを放棄するってことか。 It certainly does. その通り But だ。 beyond そ that, して it それ以 more 上 than に lends 我々 credence の to our 森の中での conversation in 会 the 話の woods. 信憑性を I 高め don't る以 love the 上の thought も that の in だ。 some other 別 reality の you 現 failed 実で to は君 destroy は her, 彼女を but 滅 what's ぼす done こ is とに done. 失敗した Like と I いう only 考 hope え it は好 helped きで you はない。 learn a valuable だが lesson. 終わったことは終わったことだ。私としては君がその失敗から貴重な教訓を得たことを望むしかない。 You are the only one who can 彼 deal 女を with 始 her. 末できるのは君一人だけだ。 Well, もし君 she's がやら let な you けれ know ば what will 何 happen, が起こ hasn't るか she? は彼女から聞いていないか。 Then you shouldn't have trusted じゃあ us with 彼 her 女を倒す destruction. ことを僕らに任せるべきじゃなかったな。 Can't you 彼女を feel 拒むことはできない。そう感じないのか。 He's being 彼は melodramatic, 芝居 but が it's かか not っているけ exactly ど wrong, 全く is 間 he? 違っているわけ What で are も we ない。 supposed to do to 止 stop めろ her? って言ったって何をしろと言うんだ。 Okay. やれやれ。 First things いいだ first, ろう。 you're going to have to まず stuff 第 those 一に pessimistic 君はその thoughts 悲観主 someplace 義的 far, な考 far え方を away ど and こか commit 遠い遠い yourself 場 to 所 what に捨てて needs こい to。be done. そしてなすべきことに集中しろ。 The stakes of the そ situation の should 重 be 大性 perfectly は clear 今や to 目の everyone 誰 now. の目にとっても If 明 you're ら going to かなは save the ずだ。 world, you have to have そして faith 世 that 界 you を can 救う pull 気 this なら off. 自分なら成し遂 You げられ can't る win a と信 battle じる that 必 you've 要があ already る。 lost in your 出る mind. 前に負けることを考えていたら勝負には勝てない。そりゃそう。僕に何をしてほしいの？何を計画したの？プリンセスに忠誠を誓う。君にそんなことさせるわけにはいかない。質問はちょっともうやりすぎじゃない？これは僕が死んだ後、君に何が起きたんだ？ know the limits of your お前に与 privilege, えられ little た特 bird. 権には限度があると知るがよい。小鳥よ。 There's an empty 我 place の at my 傍らには side 空 for you 席 to がある。 fill. お前が if 埋め you'll るべき have it. 席だ。 But 空 it 気 is があればだが not な。 a place だ for が an そこは equal. 対等なものの It た is め a にある place の for ではな something い。 worthy to 取 be っておく価 kept. 値のある存在のための場所だ。 Perhaps. 資産や Or a 愛 pet. 玩すべきものといったところだ。僕に何をしてほしいんだ？何を計画した？ All you have to do お前がすべきなのは is break these この chains 鎖を壊して and set 我を me 解 free. 放することだけだ。そんな力があるなら鎖くらい自分で壊せるだろう。 Don't be rude. Of 無 course. 礼な態度はよせ。当然彼女にはその力がある。 It's not rude 世 to 界を終わら question せようと someone し who's ているやつ apparently に trying 質 to 問を end the ぶつけ world. たって無礼なことじゃないよ。 That's exactly それが無礼だって言ってるんだ。 why it's rude. 僕ら立場をわきまえた方がいい。 Our place.
I can. 我にはたやすいことだ。 But that isn't だが what そ I れは我 want の to 望むこ do. とではない。 The story of a 自ら terrible の and 意志から解き bountiful 放たれ God た恐 unbounded ろし of く her も own 恵 will みに満ちた is 神 no の物語 story な at all. ど全 It's く物 not 語 worthy で of はない。 everything それ I は我の am すべて or やそうなることを everything 埋め付けられ I'm ている bound す to べてには become. 値しない。 It isn't か even つての worthy 我 of に what す I ら値し was. ない。読まなくてもいいかな。なんか英語圏の人はよいこの声が邪魔かな、もしかして。あ、間違えちゃった。The destruction in Genesis that's to follow in my wake is deserving of a song that can echo for eternity. 破滅と創造。 The song of you being so struck by my glory, so overwhelmed by what I am, that you feel you must deliver me into the world. どういうこ And と？ from your act of utter devotion and submission springs a new dawn, a better dawn. Submit now, submit later. It makes no difference. Because in the end, no matter how vainly you struggle against me, my will triumphs over yours. だからもうさ、服従しちゃった方がいいってこと？プリンセスに忠誠を誓う。忠誠誓ったらどうなっちゃうんだろう。これにしよう。世界を滅亡させることになっているからといって必ずしもそうする必要はない。なりたい自分になればいい。 This isn't about desire. This is about what I am. And I have little interest in discussing destiny with one that cannot see the divine truth that shines in my heart. はーん。まあ、これあと1個しかないからこれにしよう。君が世界を終わらせるのを手伝うわけはない。その後何か新しいものが訪れても僕は気にしない。ただ君にそんなことさせるわけにはいかない。 I say, perhaps Honey. you need another lesson in submitting to your betters. Pick up that needle. ハリ Do it. It's what she wants. No objections here. I don't know what she's planning, and I don't like that we don't know what she's planning, but we might as well pick up the blade. As your eye falls on the blade, you feel a weight. Some divine hand that sits unperceived by your senses, but that manages to push you towards its desires like an unseen puppeteer. え、刃物を拾うしかないよ。 You reach forward and grasp the blade. Stand. で、 This one's easy. See? This isn't so bad. Okay, yeah. We can do that. We were probably going to stand anyway. You can feel a creaking tension between body and will as you slowly rise to your feet, like two foes forced into an unhappy truce. The princess eyes you with soft contemplation. The moment seems to last a lifetime, the silent anticipation of what's to come dragging out the long, painful seconds. But all silences are broken eventually.
To define me is to claim we stand on level ground. We do not. You are quiet shadow, while I am brilliant radiance. Take that knife in your hand and slit your throat. What? You don't have to listen to her. You're armed. Just steel your nerves, step forward, and end this. Oh, we'll end this all right. Your hand lifts the blade and brings it towards your throat. Okay, I apologize for the unclear language. End her. This 今さ、このナレーターのところってさ、誰か読んでくれてる？誰も読んでないよね。よくなんか思い切って何も読んでないんです。君は刃物を持ち上げて喉のところに持ってくる。あ、言い方がまずかったな。彼女を終わらせろ。プリンセスを倒す。 Your body is sluggish and unresponsive, actively fighting against you, but you do your best to stagger forward. One step at a time, you move towards the princess. Slitting your throat would have been a mercy, but it seems you're in need of a harsher lesson. 喉を切り裂けば慈悲に包まれた死を遂げられたというのに。だがどうやらお前にはさらに厳しい教訓が必要なんだよ。殺されちゃうよ。Plunge that knife into your lungs. I'm sorry. Don't. As you take another step forward, the blade digs into your ribs, slicing through flesh with ease. It somehow feels like an entirely natural thing to do, while the simple act of walking has become an arduous impossibility. Then it slides back out, the wound burning as a small hiss of air escapes through the fresh orifice. Blood fills your lungs. Now, do it again. Keep doing it until I give you permission to stop. さあ、もう一度やれ。やめてよいと言うまで何度でも刺し続けろ。Those are just words. You don't have to listen to her. It's what she wants.
you, heroic one, what are you doing? Don't just let this happen. Stop him from killing you. I'm on it. Your other hand locks around your wrist, struggling to keep it from perforating vital organs. But the blade still flails towards you, managing to slice bits of skin that plop to the floor to join the growing pile of blood and gore beneath you. Despite the pain, you manage to keep yourself in one piece. At least for now. ごめんね、起こして。よくもちょっと眠たかった。なるほどね。今配信ついてる？ついてるよ。太郎くんこんばんは。こんばんは。ありがとう。What a pitiful バイ display. バイ。A wounded little bird thinking it can defy a god. It doesn't have to be like this. It doesn't have to hurt so much. You can choose a gentle end. 次 You can choose to leave that punctured vessel for the next. House. Or you can pathetically struggle against yourself until the floor of this temple is painted with the bloody impressions of your futility. You continue to approach the princess, even as the repeated gouges of your blade expose bone and muscle to the open air of the basement. You know, this would be a lot easier if you gave us a hand. My influence only goes so far, and I can only juggle so many things at once. The best I can do right now is to continue to drive you forward. Believe me, this whole ordeal would be so much easier if I didn't have to contend with free will. You're the one making things difficult. You're the one making us hurt. She doesn't want to hurt us. She's just doing what she has to. Stop. As you finish crossing the room, you fall to your knees at the princess's feet, your chest heaving as your blood pools in the crevices of the stone floor, the coppery taste coating your throat. The princess kneels down, lifting your chin with her finger as her face lowers to yours. Your devotion is misplaced. You've surrendered to delusion. But something about your defiant spirit speaks to me. You are different than you were before. Perhaps, if you've learned your lesson, I can spare you from the release of death. That's a little demeaning, isn't it? Yes, how thoughtful of her. 見て。見える面のこの陽子のカーソルのさ、刃物に血がついてる。It's a mercy. Take it. I think he's given up whatever say he had at the start of all this. At least one of you is sane. She's within striking distance, and she's only negotiating now because she knows you have what it takes to put an end to her. Seize the moment before it's too late. No. Yes, though your body trembles, struggling to defend itself in the face of the princess's overwhelming will, you finally manage to break through, darting to her side before she can react. The wind of your freedom rushes through you, and you channel it into a decisive blow, stabbing into the soft flesh of her ankle and severing the tendons in an act of unyielding defiance. She falls to the floor, crashing unceremoniously to her knees.
don't give her any time to recover. Your heart pounding with determination, you plunge your blade into her chest. As you find your target again and again, she laughs, crude emotion breaking through her once stony composure as your blade cuts her flesh. We can do this, can't we? You always could. The decision to give you this task was not made lightly. You're here for a reason. It's not too late to pick up the pieces. It's not too late to toss that blade aside and beg for forgiveness. Shut up. I can't believe you would actually strike me. You heathen! You worm! You defiler! You don't know the consequences of your arrogance! Before you can strike the final blow, the princess lashes out, knocking you off your feet. There's an unsettling wet pop as your spine breaks, numbness and pain spreading through your body. As you rebound towards the ceiling in a moment of disorientated lightness, she drives her fist into your chest. Your body is crushed as she pulverizes you into the floor, the ground itself breaking from the impact. この衝撃で地面が崩壊するだよ。 You lie there, broken, beyond pain, unable to even see what she's done to you. But the princess is succumbing to her own wounds as well. She looks down upon her body in abject horror and disgust. You made me use my hands. I can feel myself twisting into something new, something dull, something defiled. What have you done to me? You're monsters and conspirators. I can't bear to watch this. The princess has been nothing but cruel to you. You should feel liberated by her fall. But I don't feel liberated. I feel empty. Aside from the pain, I feel fine. She collapses to the floor. Her glassy eyes watch, unblinking, yet somehow still full of anguish and fear, as the two of you perish together. I suppose we were never gonna get a happy ending here, were we? Don't let those be your final thoughts. You saved the world. That's worth something. I guess. Regardless of how you feel about it, it's finally over. Thank you. Everything goes dark, and you die. 奮撃の乙女。あれなんかおどろおどろしいとこに The 来 end た。 of the part. Okay, what the hell is that? ちょっと待って。泣いてるやん。I think he's upset. And what's he got to be upset about? We just killed a 弾痕 god. の声。誰なんか登場人物がどんどん増えるんだけど。Exactly. You heathens destroyed the most beautiful thing that ever was and ever will be.
can't say I have much sympathy for you. She was bad for us and you almost got us killed. You're being too generous. He did get us killed. Alright, enough chatter. Got a thing I'm supposed to do, and if you don't mind, I'd like to do it without any more interruptions. Okay, great, you're listening. You're on a path in the woods, and at the end of that path is a... If your thing is telling us about the princess, don't waste your breath. We know all about her, and it's hardly a path in the woods at this point, is it? Look, if the world around you is changing, especially all the way out here, then that means you're nearing the point of no return. Whatever happens next, that's it. There won't be any more do-overs. Better take things seriously. Naka食ってる。眠かったから食べたら目が覚めるかなと。誰の選択肢なのこれは一体。優子は一体誰なの？あんたが言う引き返せないところまで来たらその後はどうなるの？ Then what happens? Have you even been listening? It's the end is what happens. Yeah, but is there something after the end? How am I supposed to know? The end means finality. It's not like I can just peek on over to the other side and tell you what it's like there, if there even is a there. It doesn't matter because we're going to win. Now that's exactly the sort of mindset I like to see. Don't let yourself be consumed with self-doubt. Don't flirt with oblivion. Just focus on the present and everything will be absolutely fine. じゃあ行くか小屋にな。これから何が起こるかわからないが、全ての答えは小屋にあるようだ。最後まで見届けるしかないな。これさ、プリンセスがどんな姿になってるのか気になるの。Good, we're all on the same page. It isn't long before you find yourself at the end of the path, staring up at the cabin on the hill. You'll find the princess within, as I'm sure you already know. End her. That's it? No final words of advice? I'd rather not waste any more time. I'm sure that any advice I'd give at this point is something you've already heard. If there's still a princess at the cabin, then maybe we can salvage things. Maybe if we just grovel and apologize, things can go back to how they were before. Oh, cut it out, will you? We need to be tough right now. You're making it so much harder than it has to be, so stop whining. いろんな良い子が。 The interior of the cabin is a place that feels long forgotten. There was once an elegance to its construction, carved marble columns holding a high arched roof, vaulted windows letting in the weak starlight. But that is how it was. Now there is a growth that has overtaken it. A viscous fluid seeps from cracks in the stone walls, and it congeals into chaotic streaks of writhing nerves and wet clumps of living meat. That's horrible. You did this. The only furniture of note is a pulsating pedestal, a pristine blade perched on its edge. The blade is your implement. You'll need it if you want to do this right. 鏡、確かに前回鏡に近づく。 You step forward and approach the door to the basement, hesitating before you open it, almost as if you don't see it.
But you must because it's right there in front こ of れ you. はドアじゃなくて鏡でしょ。 All we see is a damn mirror. It really is just like last time. Are we really hallucinating? Why here? Why now? Smash it. Smash it to pieces. It's the only thing keeping us from her. Don't you want to know what we'll see in there? We won't be able to see anything if we smash it. Nah, I'm with him on this one. Smash it! Let's get violent already. Do whatever you want with it. The mirror isn't real, so how you handle it doesn't matter, aside from wasting dangerous amounts of time. はよ池だって。髪を拭いてきれいにす You る。 reach forward and drag your hand across the door leading to the basement. As if on command, it slowly slides open, scraping against the stone floor, its ancient hinges moaning as it reveals the dim path ahead. Why am I not surprised? You step forward into the darkness. The stairs leading down to the basement are at once both narrow and grandiose. A high-vaulted ceiling stretches up into a gloom beyond your sight, while walls wet with tumorous growths press in uncomfortably at your sides. You feel both unprotected and trapped, at once exposed and claustrophobic. The air is thick, its odor an oppressive violence. The metallic scent of fresh blood twisting with the nauseating embers of charred remains. If the princess lives here, slaying her is probably doing her a favor. Her voice, a bellowing rage, roars up the stairs. Was severing the tendons of my ascension not enough for you? Was it not enough to rend my divine heart? Come, see the horrors you've wrought upon my flesh, and feel my hands set upon your throat. See how you've soured my once divine melody. She's so angry with us. Why? Why did you desecrate her? Why couldn't I stop you? You've got to stop thinking about her like that. It isn't doing anyone any good. She's not some untouchable god. She's an abomination. And we're going to put an end to her でも once and 殺 for せないん all. じゃないの。もうだってまた進化してるでしょ。 Whatever she is now is our fault. If she's an abomination, then what does that make us? She was gonna end the world last time. If I might interject, you didn't make her into an abomination. She's always been what she is. It's why you're here. And it's why your task is so important. You make your way to the bottom of the stairs. The chamber's walls are painted in blood, a deep, sickening red that drips down in clotted streams onto the charred corpses that make up its floor. This place reeks of torment, of ripped skin and burning bone. The princess stands in its center, muscles flayed and bare and weeping, draped in a tattered dress 自 of ら her の own 皮 skin. 膚でできたドレス Her だって。 heart beats from its place in her open chest. Do you know what I'm going to do to you? There's not so much a moment of hesitation before she steps forward. Her chains pull taut, holding fast as she strains against them. The cuff around her wrist digs deeper into her skin. Blood drips from the place where metal meets flesh. And then, with a nauseating sound, the skin tears. It plops to the ground, and she pulls her red, glistening arm free from her bindings. She is loose, and she is coming for you. Let her end it.
It's the punishment you all deserve for what you did to her. It's the punishment I deserve for letting it happen. Screw that. We can win. We've done it before and we'll do it again, only this time we'll make it out the other side. Hell, she's practically done most of the work for us. We don't even have a weapon. It doesn't matter. I refuse to go out anyway. That isn't kicking and screaming. Time happened. You happened. But none of that matters. We're together again, and I'll have my pound of flesh. She bounds across the room, her fists ready, her heart set upon your destruction. With a horrifying squelch, you are unwound. No, that's our stuff. She can't just do that. She just did. Unfortunate, I know, but reality is reality. You should all just be grateful she's decided to keep us alive. Even in her defilement, she is merciful. We're not out for the count just yet. But we didn't even bring a weapon. Yes, because we knew it was over. No weapon this time? It's almost as if you were planning on dying here. As if I'd grant you such a mercy. No, we're going to make this last forever. Let's see how deep we need to dig to find the defiant little spark of your soul. This will hurt you. Something infiltrates you. Though you do not see it, you feel it, slithering into your disaster of a body, seeping into the gaps between your molecules. The body of a sapient creature has, on average, 30 trillion cells. And each one of those cells is composed of 100 trillion some odd atoms. One of those cells is peeled from the others. 100 trillion atoms are gone. Are you still there? Are you still you? Yes? I think. Then 2 are peeled away. Then 4. This is nothing. Nothing! 8, 16, 32, 64.
Whatever is happening to us, it's happening faster. 128, 256, 512. Are you still there? Are you still you? 1024, 2048, 4096, 8192. I feel small, smaller than before. 16,384, 32,768, 65,536. You can't just count us into oblivion. 131,072, 262,144, 524,288. What happens when it gets higher? Like, really higher? Nothing. Just like nothing's happening now. But something is happening now. 増えてる Liquefying. Something that started small but keeps getting bigger. 1,048,000. The hundreds don't matter anymore. Are you still there? Are you still you? 2,096,000, 4,192,000, 8,384,000. I don't like this waiting. Waiting for something to happen. But it's taking so long. 16,768,000, 33,536,000, 67,072,000. Your eyes are useless. 134 million. The thousands don't matter anymore. Your blood begins to go places it shouldn't. Are you still there? Are you still you? There's the pain. I can feel it now. But we can handle this. We can't let her win. We can't handle anything. We're at her mercy. 268 million. We don't need to count anymore. Your lungs fill with liquid. You smell things you shouldn't. You choke on pieces of what used to be you.
doesn't matter because we're still alive. You are deconstructed. You are reconstructed. A square you, a round you, a you with too many legs, a you with many mouths which won't stop screaming. Then all of it pressed into a ball, tightly packed the size of a fist. What does you even mean anymore? We just keep changing into horrible things we can't control. Make it stop, please. Make it stop. Please make it stop. You means we exist. There has to still be a way for us to win. Otherwise this would be pointless, and all this torture would be for nothing. You're right about one thing. It is torture. But it isn't pointless. The whole point is that it's torture. Are you still there? Are you still you? Yes. The ball is unraveled into the shape of a body. The skin peels off in a corkscrew. The eyes are plucked. The organs arranged in the air in a neat row. Are you still there? Are you still you? No. Yes. You are stretched into a line 12 feet long, then 24, then 48. The line gets thinner as you get longer. A mile. 2. 4. 8. Are you still there? Are you still you? Yes. 16. 32. 64. No. And then, all at once, there is a great rewinding, and all of the disparate threads that once were you fall dutifully back into place. You are whole again, and in your body, the same body you arrived in. The princess stands before you, her dress of skin more tattered than before, her face sullen. It's all hollow. I ripped you to pieces. I broke your will, but it means nothing. I am forever a piece unfinished, a song with no refrain. We're so different. How could I ever hope for you to understand me? She stands, arms outstretched, neck craned, gaze transfixed on something unseen above you both. But perhaps there is a way to grant you understanding. Perhaps there is a way to make myself whole once more.
are unwound again. But it's different this time. Nothing slithers into your cells. You can feel something changing inside of you, but you see her changing too. Threads, strands of you, becoming pieces of something new. Something that's both you and her. Oh no, absolutely not. You have to stop this, do you hear me? You have to stop this, or the entire world ends. Yes, yes! See me as I have had to see you! No, this isn't right. I feel cold.
ゆうこが寝てる。こもさん、ひむこさん、こんばんは。あれ何も出ま自分の姿見つめる。待って3時じゃん。待って、ゆうこ寝すぎじゃない？何時間配信してる？わわわわわわあわ。なんだこれ。そうだよ、青くさん。よくはね、めちゃめちゃ寝て。ね、怖いんだけど、何？おはよう。もう3時なんだけど。Something finds me in the long quiet and brings me the gift of a fragile vessel. 壊れやすい器という贈り物を私に持ってくるってさ、それって優子ってこと？ナレーターをしてよ。 How can the world have ended if we are talking? このまま朝まで起きない気がしたからツイートしちゃったわ。もうなんかいつの間にか眠ってしまっていた。オーマイガー。I am solitary lights in an empty city. What are you? Thoughts without connections, a dim and nascent network. I wish to be more. ちゃんと床で寝るんや。椅子の方がマシやろ。I think that you are like me. We are oceans reduced to shallow creeks.何が起こるんだ？ Nothing, as we are, but I know that there are worlds beyond us, and that we are meant to reach them. There is no exit, but this vessel is a creature of perception. She can make you forget, if only you believe her to be able to.
Bring me more perspectives so that I may be whole, and perhaps then we will know our freedom.
then we will be here forever, as we are now, unfinished, dry, hollow. If you need time, then I'll wait with you. 私も一緒に待つって。今何時？ 3時？永遠に待つ。You are as I am now, and forever is a long time to remain undone. I am not you, but I know that I would return before forever was finished. What textures will you weave for yourself to occupy forever? Will you place the images of you and I into a box for safekeeping? If you close that box, will you become another you in another world? An imaginary pattern repeating itself until it can no longer bear the weight of its hand-drawn cage? You'll always come back to the box, because you'll always want to know what it means to be you. I will be here waiting by your side until you're ready to return to mine.ね、終わったんだけど。やばいやばいよ、この。マコヨコ VT の見せちゃいけない。見せちゃいけないのが。You have returned to me. あれ？ Though you were gone mere moments, I never left your side. これが見えて、なんでこれが見えちゃったの？これもうこれで終わりなのかな？もしかして。あれ、終わってない。分かった、記憶を聞いてくれ。She asks that I tell you to remember her. You won't. あ、びっくりした。ね
ねえ、怖い。びっくりした。終わったんだけど。You're on a path in the woods, and at the end of that path is a cabin. And in the basement of that cabin is a princess. 終わったわ、これ。これで多分今からもう一回、じゃあ君はどういう選択をするみたいな話だ、これ。いやー。ということでね、この配信、何時間やってるんですか、よくは。配信何時間 ?3 時間半ぐらい。3時間半くらいのうちね、3時間ぐらい寝てましたね、これ。はい。ということで、長くなりましたが、今日の配信は以上になります。皆様、よいこが眠っているところをね、見守ってくれてありがとうございました。大変ありがとうございます。やっぱり始まる時間が遅いと眠くなってしまうんですね、人間はね。はい。明日はっていうか、あと2時間か3時間後ぐらいにはグランメゾン東京を見ておりますので、皆様ぜひお越しください。あと明日の夜は、じいさんと一緒にガーティックフォンだったっけ？ガーティックフォンでしたか？ガーティックフォンだ。お絵かきゲームをね、やりますので、皆様こちらもぜひご参加いただければと思います。チャンネル登録、高評価、ぜひよろしくお願いします。それでは、また明日の配信でお会いしましょう。バイバーイ。